Welcome to the Leading Sight News. Daithol Government Model College Principal Dr. Deepak Kumar Bora Inut Arta Kijum Hek House Pia Phan Kachulang Rem Dera Puthak Karbi Employee Association Tumpen Parangke Melong Sutak Pen Kapin Rempon. Kedabtang Aruni Pai Toksiar ni Daithol Government Model College Principal Dr. Deepak Kumar Bora Inut Arta Kijum Mate DGMC along Charlie Bomb House Pia Phan Kachulang Rem Lam Ki Klang Ponlo Lam Ki Klang Dera Phi Keng karbiang long along lo Charlie asong atum pentang lo kaprik hampang asong apen soro asong atum apenan ta chulangrem sapo Dr. Deepak Kumar Bora phan pinrem si sedak asai pipon bek nang ji pusi ke hang padu ponlo asal si aru ni phai kre hini ani le thot sitami Karbi Employee Association chihek pen KEA atum ame thang asai hema long pharang ke ame phapon si sedak pen pinrem pon si akang alang le phan sedak akang sai pipon bek nang ji pusi ke hang padu pon Aprang nili Karbi Jokamar aso Presiden ahin pen nangtum press media kote phan nangtum pini nitum nang chahang pen nangtum wang pot kadom par jeglo kadom pasi pini nangtum phan nang chahang putha ka pangke lalo Nasi ini 12 May 2026 around 3:30 PM Karbi Employee Association KEA Lurangso Dipu Mithang sai hemalong press meet kepa doji aphan media reporting dia phan johang ponlo lasi press meet kepa do nangkok abangke lapuhan lo iltum non hajong ilitum press media long same hekondong bomlo ba ka do eta mani chini holo lasi 7/5/2026 Daithol Model College Principal alangli Dr. Deepak Kumar Bora alangli amithang student aphan akai hinu asai kachoklema putha chok chip piglo lasi laso putha Karbi Employee Association ye hin pen ningdublo la pen ke condemn lo lasi nilitu ki pudamji abangke lahelo Karbi Employee Association hin pen bangke jasmet pet ahok pet akang sai dovek nangji la pen law and order ahin pen sistame insai ahok pet insai bek nangku Lalu lasi iltum cini alangli sonson inut tekse reset mai inut a principal ada itu tepe alang lagi ton kesuklem foto lagi cok cipik lo posini tum pudam ji ada student pula ke api apu lo mati alang ke la sai student aphan lason akama kesuklem ke lagi cok cipik lo lasi ahok pet akang saya bang ni tum pudam ni bang ke dovek nangji la pen ni tumahin pen stami la ke totally la bang ke condemn lo chok chipik lo pusi pudam ni la silalo ni tum bang ke Karbi Employee Association bang ke lahai khei aphan kachisong la pen lahaya bisalam batai sile surmila rohang pi elang ni batai sile son nogao long stami son kes nang lo Stami hola sampai ni tum press meet dosi la soputa ni condemn ni tum coba klangon lo. La sila don bang stami lalo la kening oi pik ning duk pik alam lo. La sila so bang ke ili tum ansia tamai ni li to dah tamai mobile long kek long kiasi tum tamai bang claim lo. La sila so putak bang ke ni tum ta chok chip pik lo. La sa ho kang sai do vek nang ji. Lalo la sinang tum phan bini nang cho hang nang kok bang ke la hello la si pini la bang so long ni tum presme ke pa do long ni tum ke Karbi Employee Association dak durang so abitung penil introduction tung puru delo la si ni li bang ke presiden lo la pu bang assistant secretary singti belang di KEA Karbi Employee Association advisor corona sipi la pen dipaling jadi vice president
pen ke Rita Timupi ke labang ke executive member lapang kang Brown se lalo na lasi lalo nang tum hanang chupa alama bangke lahelo lasi nili an udamoelo lasi nili phi ako ni tum angel karon hasipi langis tami lahai lam ni pan ini litum dak Karbi Employee Association na hemalong ngitum nangitum pan press meet aputhak nang litum hanang nang kehang nangitum media korte tum hana churulo la pen dak ngitum mopen ni tum president pachinier lo kasi alambang ke nili sapsoru idun frui walam chotpo non ilitum media long ta chetang klub lo la kar biang long adang pita la Dator College Dator Model College principal Dr. Dipok Kumar alangli kachuklem alangli student of Hansi and akehino kam chuklem lasia akehino kam yeklem along ke nitum KA pen ke asapta chedon hunde lasia alangli phan ni tu mahin pen ke sodak pen alang lipan insai nangi la pen alang kayar jot alang lipan gel thapsi alang lipan akayar jon gel lalong si alang lipan akayar dasi dam nangko lasan la silaan lo asi nili ene pathiek pen si nili laan ni chala dak Karbi Employee Association lo Karbi Sukumar Song Mai Pu Pencheng lo Assistant General Secretary Dun Mai Pu Executive Member dagi litum kacitong kela pohelo nang litum han pini press ahin penang litum na chitong dun lake Times News dipu dolo news fast dolo Karbiang long live dolo Karbi news live 24/7 dolo la pen ke dani litum pini krehini aru achiklo sudini na inkoira thok apor kela ke baji ke thomra thongkep a minute apor litum kacitong alam the dak lorong so tu methang asai hemlo press meet ka pado ponji aphansi ni tum chisik chedang ponlo lapen ke press meet ka pado nang ko alam the bangke ilitum ka do beta chini lo la bangke non hejong troksi aru achiklo surina en koira throk Dator Model College along inu da principal alang li men Dr. Dipok Kumar Bora alang li han ilitum hampang song pen mate Karbi Student Association tum Karbi Student and Youth Council tum alang litum social media long tar theglong lo ilitum lasi ka protest mate kachisong kopi pose kachisong lo laki nut ilitum arta jum hego supi aputhak ta Charlie Banglo student lo lasi laso college thot lo alang li ka Charlie lake arta ningkan pre troxy trainer cap pose ilitum social media long lo lasi arta jum hek o sopi pulo te ilitum abekidun ke kali imethanga khai mat se ilitum abekidun puge kali hala kachoklem vek bang khai pule lata ilitum kapin remdun bare puta kali sita kra kechok che do theglo si ilitum ningjenang kok la sinitum Karbi chokomara song pen ta pingi chetong lo la pen ke nilitum ahin pen Karbi chokomara song ahin pen la so amunit Dr. Dipok Bora phan alang li nu da principal alang li a responsibility topik social obligation topik alang li inu student apa mate alang li college arlo puno college ang tan pen ake chok che ke bang tum alang li ke khang nai ke ther ke hap dun mate ke khang dun lahai so mar tum phan mate ke rai kom dun nai bang si alang li son choklem rong pulo te ni tum Karbi Chokomara song pen ning oi piglo lasi laso alam pen ilitum penangan hampang song tum ta mate Karbi Student Association, Karbi Youth Council tum sita alang litum additional secretary women wasam hand alang litum lopi ni litum chini la so lampe la sila so teng pulote alang litum a family member mate apaya putum kachini ke ajiding o philo pusipu la sila so teng pen Dr. Dipok Bora phan arrest lo nep inang lo la pen police tum pen nepsi Dator police station case number 02/2026 registered under section 1012 6 10 12 under POSCO Act so pensalang lipan nep lo
la so teng si Putidin Times along no nang litum penangan social media long ta paklang lo la si POSCO Act pulote Protection of Children from Sexual Offense Act la pangke la so ke net ke Bharat Ader long la ke 14 November 2012 la so act came into force la so act pen salang lipan neblo la sinilitum non karbi sokomara song ben kipudami bangke ningjang je pik ningta oi pik ate arta jum hek oso pila lapan ili tu marlengelam pen persona pupu isi mental trauma pilo sosopa akai kopi pone lasi la sobang alang lipan sita counseling donai trauma ke dopo medical counseling donai mission sen counseling dosi la sosopi pan sita ili tu raikom donai pusi itu karbi sokomara song pen ningjelo lapen la Dr. Deepak Bora panta aina teng pen law and order teng pen POSCO Act kuno dajat Act kuno lake aina hino ko nirtum lapu bang pune athe lake bang aina pen anyari deng ko pima kidu alang lipan bisar ponpo insai ponpo la so teng pen pa bisar pona lasi non kapadusi bang nili kening ji ninghang bangke nirtum karbi sokomara song pen ining oi pik ining duk pik la pen condemn lo pin rem pon lo lasi la so laman sinililam the Patur kolo nani tum pini pedang ke amai mate pedang ke kaprek news channel pen ke bang mata churolo asini tum laso karbi sokomara song pen kapang dak pon alam seta nang litum pang dak pon popusi nacho ning liglo lapen puthot kardom na pa dirpusi nililam the pon sing tum ko ba